The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 25 biangrei thlep ni 14 zanlei thong chimnak kan thok ṭhan cang lai. Maruat Fambawl ka si. Chinram Hakha peng Senthang hmunram chungah hrambunh in pau dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinland Council chungtel Senthang Revolution Force SRF cu Global Senthang Central Supporting Committee GSCSC nih motorcycle pahra an cawkpiak hna tiah theih a si. Global Senthang Central Supporting Committee GSCSC nih nan kan cawkpiakmi motorcycle pahra cu Senthang Revolution Force ralkap kan sinah tlamtling tein a phan cang. Pechantu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih thluachuah za he lam in hruai ko hna seh tiah SRF nih nihin May ni 14 ah GSCSC sinah lunglawmhnak an langhter. Lam a har i thil phurh man a kai ruangah Chinram khualipi Hakha ah eidin tirawl le thil dang man a kai ngai i ṭuanchom eichom zaran minung har an ton kong Hakha khuapi um tualchung mi nih an chim. Hi kong he pehtlai in Hakha khuapi um tualchung mi pakhat nih cun zingzan in kan eidin mi tirawl man hi nikhat hnu nikhat in a man a kai thluahmah. Arti pumkhat ah chiat 700 a phan i ngapih cuai khat ah chiat 3000 a phan. Ar pakhat ah chiat 30,000 hrawng a phan cang i meihol hmanh hi dip khat ah 30,000 le 5000 a phanh cang caah zaran minung caah cun a fawi bak lo. Atu bantuk i thil a kainak hi cu lam a har i thil phurh man a fah ruangah a si ko lai tiah a chim. Lampi a har i thil phurh man a fah pinah check gate kip ah ngunkhuai pek a hauh caah atu bantukin thilri man nikhat hnu nikhat in a kainak hi a si. Chinram chung kahdohnak ruangah hmunkip in ralzaam thong li hrawng hi Hakha khuapi ah an i dor tiah theih a si. Chinram chaklei Tedim khuapi Immigration zung ah May ni 12 ni thawkin sac kuttang rianṭuan pawl nih ID card an tuahpiak ṭhan cang hna caah tualchung mi tam ngai i tlar in ID soknak an tuah kong Tedim khuapi um tualchung mi nih an chim. A liamcia 2022 October thla ah khan tualchung hriamtlai phu nih peng immigration zung cu an rak khangh bal. Cun PDF Zoland nih a liamcia 2024 April ni 14 ni ah khan pengkomh immigration zung bawizik cu ralkap tlakter dingmi min cazin a la tiin an rak tlaih i caan saupi an hren caah ID tuah a tlamtling lo ngai. 2024 May 27 ni ah Tedim khuapi chungah kahdohnak a chuah fawn caah ṭhaṭhi in ID an tuahpiak ti lo. An kan tuahpiak ti lo. Sac zung dang pawl cu an hon ko nain immigration zung cu an hong huaha lo. Atu cu immigration zung ah ID sok a ngah cang tiah Tedim khuapi um tualchung mi pakhat nih Chin World Media ah a chim. A liamcia 2024 April thla canceo hrawng khan Tedim khuapi ah ID tuahnak sok khawh a si ti lo i kum khat leng hnu ah Tedim khuapi ah sok a ngah ṭhan cang. Tedim Tedim peng tualchung mi nih Hakha khuapi ramkulh immigration zungah ID sok a ngah an ti nain a ruang tampi ruangah kan sok kho hna lo. Tedim khuapi chung a ummi hna nih ID tuahnak an sok khawh ti lonak caan a sau ngai cang caah mino pawl har an tong tiah Tedim khuapi um tuah Tedim peng um tualchung mi hna nih an chim. A ruang tampi ruangah mino pawl khualtlawn an i tim tawn nain ID an ngeih hna lo caah an tlawng kho lo. Vanlawng in khualtlawn cu a ngah nain ID tel lo cun vanlawng cit a ngah lo. Mobile pay zong tuah a ngah lo i harnak phun tampi an tong. Atu bantukin ID tuah a ngah ṭhan cang caah lawmh a um taktak. An i khatnak ahcun aa tlarmi an tam ngai i atu nakin nidang ah an tam deuh kho men tiah ID aa tuah vemi tualchung mino pakhat nih cun a chim. Soknak ca cu Tedim khuapi sac palek sakhan thlanglei ah a ummi inn pakhat ah a si. Cuka ahcun soknak ca va chiah khawh a si i minthut tibantuk cu Kalaymyo lei nih tuah an timh. Kei zong hi Tedim khuapi ah lut in ID tuah kaa tim. A ruang pakhatkhat ruangah ID sok ngah ti lo, a ngah ti lo. Immigration zungkhar tibantuk a um lai ka phang ngai. ID ka ngeih ahcun timhtuahmi tampi a um. Cu timhtuahnak ka ngeihmi cu kan tlolh dih sual lai ti ka phang ngai tiah Tedim peng khuate a ummi mino pakhat nih a chim. Mizoram ramkulh Champhai khuapi ah ralzaam in aa dormi Myanmar rammi pasarih nih buainak an chuahpi ruangah Champhai palek nih nizan May ni 13 ah CNF CNA sinah an ap hna tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in CNF CNA chimnak nawlngei Salai Ṭhet Ni nih cun Champhai palek nih kan sinah an ap ko hna. Zei bantuk thil sual dah an tuah ti cu kan hal rih hna lo. May ni 13 ah kan sinah an rak phanhpi hna i bia ṭha tein kan hal hna hnuah an konglam cu kan ceih khawh te lai. Myanmar ralzaam hna nih hin tualchung mi nih an khammi cu ṭihzah upatnak he hrial ah a ṭha tiah a chim. Champhai khuapi Dinthar sang le New Champhai ah ralzaam in aa dormi Myanmar rammi Lalneih chunga Vanlalrinchana, Bawi Lian, Siang Ṭha Cung, KD Liana, Van Bawi le Sang Bawi Thang nih buainak an chuahpi ruangah Sub YMA Champhai OB, Ralzaam Sub Committee, Dinthar Branch le Vengthlang Branch hruaitu pawl nih an kawl hna i an i thup hna nain Champhai Bethel sang ah an tlaih khawh hna. An zatein Champhai palek kut ah an ap hna hnuah Champhai palek nih CNF CNA sinah an ap chin ve hna tiah Mizoram thawngzamhnak Maipawl News nih nizan May ni 13 ni ah a langhter. Karen ramkulh Hlaingbuai peng Thailand Myanmar ramri pawngah a ummi Ṭale Byuha SAC ralkap sakhan cu KNLA le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an lak. Cu kahdohnak ah cun SAC ralkap pahra an thi i KNLA ṭangṭi phu nih hriamnam tlawmpal an lak kong KNU thonglaknak hrampi nih an chim. May ni hra ni ah khan Thailand Myanmar ramri pawng KNU Brigade 7 hmunram chung i a ummi Khamaya 24 Battalion Ta le Byuha sakhan Byuha SAC ralkap sakhan cu KNLA ṭangṭi phu nih biatak tein an kah i SAC ralkap nih sakhan an sungh lo nakhnga vanlawng in kahdohnak an tuah bu ah nizan May ni 13 zanlei suimilam 6 le minute 10 ah Cha le Byuha sakhan cu KNLA ṭangṭi phu nih an lak khawh ṭhiam. Ṭa le Byuha sakhan cu kan lak khawh cang i sac ralkap thi le hliampu zat le hriamnam lak zat hi dikthliar in kan thei kho rih lo. Sac ralkap a zaammi zong an um. Hi sakhan hi a biapi ngaimi sakhan a si tiah KNU thonglaknak hrampi nih an chim. Sac ralkap caah a biapi ngaimi Ṭa le Byuha sakhan kahdohnak ahcun sac ralkap pahra an thi i minung 20 leng Thailand ram ah an zaam tiah KNU ral hmaikal thonglaknak hrampi nih an chim ve. Ṭa le Byuha sakhan kahdohnak May ni 11 in ni 12 tiangah sac nih vanlawng in bom an thlak ruangah Ṭa le sakhan pawng i a ummi khua ah um, umnak inn hra leng a kang i tualchung mi 120 leng Thailand ram ah an zaam. A luancia March, April le atu May thla ni 14 tiangah hin KNU Brigade 7 hmunram chung i a ummi sac ralkap sakhan panga cu KNLA ṭangṭi phu nih an lak i a tangmi sakhan pahnih zong pehzulh in an kah tiah theih a si. Magway ramṭhen Pakhuku khuapi number 6 in 7 kar sehzung lam ah a ummi Pyusawṭhi hruaitu Ju Si le sac caah biatak tein rian a ṭuanmi dalan pakhat cu PDF nih hriamnam he an tlaih hna. May ni kua zanlei suimilam panga hrawng ah Pakhuku khuapi number 6 in 7 kar sehzung lam ah a ummi Pyusawṭhi hruaitu Ju Si cu PDF nih hriamnam he an tlaih. Ju Si cu Pyusawṭhi hruaitu a si i tualchung mi a hrem hna i fahnak a pek hna pinah sac operation zongah a biapi ngaimi pakhat a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in May ni hra chun hnu suimilam pakhat hrawngah Pakhuku luhnak Division 101 Major pakhat nih a ngeihmi KTV cu Bad Aces Burma Force le Pakhuku peng Battalion 1 nih an luh hnawh i cuka hmun ah sac caah biatak tein rian a ṭuan i tualchung mi le tualchung hriamtlai phu cawlcanghnak a A thanhtu dalan pakhat cu a hriamnam he an tlaih ve. Paku ramṭhen cu Pinkauh peng ah tualchung mi pahnih a thattu sac palek bawi Man Hing cu tualchung hriamtlai phu nih meithal in an kah i a thih kong Tayawadi pengkomh Battalion 3802, Company 4, Underground Guerrilla Ok phu in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Nizan May ni 13 zing suimilam pahra hrawngah cu Pinkauh peng Myochun khuakomh Ale Kung khua sac ralkap palek sakhan ah Ṭuanvo pekmi palek bawi Man Hing cu Cupinko khuapi lei ah tualchung mi bantukin motorcycle in a kal lio ah Alekung khua nitlaklei lampi ah Tayawadi pengkomh Battalion 3802 Company 4 Underground Guerrilla Ok phu ralkap nih an rak bawh i meithal in an kah. Sac palek bawi Man Hing cu meithal in an kah hnu ah a pawngkam inn ah a lut i tualchung hriamtlai phu nih inn chungah luhhnawh in a lu ah voikhat in an kah ṭhan i hmunril ah a thi tiah theih a si. An fimhlawmmi Man Hing nih motorcycle aa citmi tualchung mi pahnih cu nan dir duh lo tiin meithal in an kah hna i an nunnak a liam. Hramhram in mino a tlaih hna i paudothlennak ah a cawlcangmi hna le tualchung hriamtlai phu konglam a hlattu a si pinah hramhram in tangka hal a hmangmi a si ruangah tualchung hriamtlai phu nih an fimhlawm. Tualchung hriamtlai phu fahnak a petu sac ralkap le dalan pawl an umnak pawngkam ah um bak hlah u. Atu hi sac caah rian a ṭuanmi dalan pawl kan fimhlawm thluahmah cang hna lai tiah Tayawadi pengkomh Battalion 3802, Company 4, Underground Guerrilla Ok phu nih thawngthanhnak an tuah. Makuai ramṭhen Gangaw peng ah mino 11 thah an tonnak le Lemah khua ah sac ralkap nih an tlaihmi hna chungin tualchung mi 11 cu an thlah ṭhan cang hna tiah Lemah khua tualchung mi pakhat nih a chim. Sac ralkap nih an tlaihmi hna chungin nu 11 cu May ni 12 chun ah an thlah ṭhan hna i a tangmi zong an um rih. Amah ṭah 371 phan ah nu lawngte an thlah hna. Pa 11 le nu pahnih an tang rih i a luatmi chungah hrem a tongmi pakhat hmanh an um lo tiah Lemah khua tualchung mi pakhat nih a chim. Luatnak a hmumi nu pawl cu kum 20 in 60 kar an si. Tlaih a tongmi pa 11 chungah kum 17 ngakchia pali an i tel i amah ṭah 371 in khahla 50 an kalpi hna hnu in nihin tiang an thlah rih hna lo tiah tualchung mi nih an chim. Inn 20 leng a umnak le minung 800 leng khua an saknak le mah khua cu amah ṭah 371 he meng thum hrawng aa hlat i Khalaya 50 he meng nga hrawng aa hlat caah rallam siar in an lut sual lai tiah tualchung mi cu thinphang ngai in an um i ral an zaam hna. A tam deuh cu nizan May ni 33 tiang ah an kir rih hna lo tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Sagaing ramṭhen Dipejin peng Uchingkun khua sianginn ah sac nih vanlawng in bomb an thlak ruangah hliam a tuarmi grade 3 cawng liomi kum 11 ngakchia pakhat cu a hliamhma tuar kho loin a nunnak a liam. Uchingkun Uchingkun khua sianginn vanlawng bomb thlaknak in a nunnak a liammi 24 an si cang tiah Dipejin peng mipi ukhruaitu phu nih an thanh. Sac vanlawng bomb thlaknak ruangah mah pipi nging kum 11 cu nihin May ni 14 zinglei ah a hliamhma tuar kho loin a nunnak a liam i Dipejin peng Uchingkun khua vanlawng bomb thlaknak in nunnak liammi hi an dihlak ah minung 24 an si cang. Nizan May ni 33 ah khan hliamfak ngai a tuarmi grade 2 cawng liomi Mong Aung Zeya kum riat zong a hliamhma tuar kho loin a nunnak a liam. U Ching Kun khua vanlawng bomb thlaknak ah hin siangcachim nu pahnih telin kum tlinglo ngakchia 22 nunnak a liam. Nizan May ni 33 ah kap hnih kar kahdohnak a um lonak AA ukmi Yakhan ramkulh Yate cawng ah sac nih vanlawng in bomb an thlak ruangah ngakchia telin tualchung mi 33 nunnak a liam. Lihninh har ton lio a si caah kahdoh kan ngol chung thlakhat kan pehsoh rih tiah sac nih ramdang mi hna hmuhnak ah aa dawhnak in an thawng an i thanhter i Myanmar ram hmunkip ah vanlawng in kahdohnak an tuah i bomb an thlak ṭhiam ruangah sualnak ngei lo tualchung mi a bubu in an nunnak a liam. Chanintari ramṭhen Chawei pengkomh Yibiu peng Yaphu khua pawngah nihin May ni 14 chun ah mawṭaw pahnak a chuak i kum 60 hrawng upa nu pakhat nunnak a liam. Minung 20 hrawng hliam an tuar, tiah Chanintari ramṭhen zualral mi bawmchantu phu nih an chim. Ceihci Yu Pagoda in a kirmi mawṭaw pakhat le Chawe khuapi lei in a kalmi mawṭaw pakhat cu Yibiu peng Yaphu khuakomh Lotchaing khua le. Chauhkadin khua kar mengtung 118 pawngah an i pah i nu pakhat nunnak a liami phungki pahnih, ngakchia pahnih, pa panga le nu 14 nih hliam an tuar tiah zualral mi bawmchantu phu nih cun an chim. Hliam a tuarmi hi an zate ah 21 an si i Kalaynawng Circle sizung ah kan thlop hna i Chawe sizung kan kalpi hna lio meng 40 kan phanh ah nu pakhat a nunnak a liam. A hmai ah a ṭhumi a si i a hliam a fak ngaimi a si tiah Ṭana Ciphiu mi bawmchantu phu in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Motor pahnak in hliam a tuarmi pakul cu nihin May ni 14 chunhnu suimilam 2 ah Chawe sizungpi an phanhpi hna i pa le nu 14 cu sizung chungah an ihter hna. Minung paruk cu a leng in an i zohter tiah theih a si. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai.